Rimchaksoa sakantikon changsatai angni gitalgipa video-na. Da·alde anga Meghalaya Civil Defence and Home Guard-ni video-ko ra·baenga. Mijalni sal boko on·tisa namgipa kobor dake sokba, indiba iani gimin on·tisa anga tal·dapatna gita miksongenga. Dongsaobarang gital re·bagiparang donggenchim ong·ode, a·pangna agan rongbewal gita subscribe ka·chi dakchakode mitelgen. Indakemung jekon miksonge ra·baenga, ua video-na re·angenok. Mijalni bako jekon ge·sa news, Facebook-oba na·simang nikgen, ba Google-o sandie nioba nikaigen, uano Meghalaya Civil Defence and Home Guard-ni katani ba PET-rangko September 16 tariko a·bachenggenok ine segipa dongamo. Na·simangba da·o Facebook-ko open ka·eming Highland Post ingipaniko sandiode nikgen. Indakemung na·simangna ia screen-oba mesokatgen. Indiba iako anga sandiengon Shillong Times-oba nikja, TJ7 News-oba nikja, aro gipin gipin news-rangoba nikjamo. Unbaksa ia Meghalaya Civil Defence and Home Guard-ni website, official website dongachim, uniko sandioba nikja indiba iara kakketma bebema ma·sikujaengamo. Mainanoba on·genchim ong·ode official website-oba on·chapaichim, da·o dipete name dake detail aganatna gita angade man·jaenga an·tangtemo. Indiba office-rangchi ba group-rangchi saobarang sing·atgenchim ong·ode, na·simang ma·sipatgen. Ia na·simang screen-o nikenga, iano Civil Defence and Home Guard physical test from September 16 ba 16-oni ineming sea dongamo. Ineming iano official logo-koba on·chapa Meghalaya Civil Defence and Home Guard-ni, ia na·simang screen-o nikna gita man·engamo. Indakemung iako anga an·tangan angni WhatsApp group donggipaniko man·soa. Man·soani gimin anga detail-ko sandie nia, inora gipin gipin ia news-rangode niktaiskajamo. Uni gimin iako ong·bebeama, ong·bebejama, da·o dipete detail-de ma·sijaenga. Indiba iano the physical efficiency test, jean PET, for various posts in the Civil Defence and Home Guard Department will begin on September 16 ine seako na·simang screen-oba nikemo. Indakemung all provisionally accepted candidate for the post of Sub Inspector, Guardsman and equivalent rank, driver and non-combatant employee, NCE, can download the respective admit card for the detail of their PET from the departmental website, www.meghomeguard.government.in. A press release said here today. Ineming on·chapamo. Ia press release ka·chinan iakode on·ade on·achim. Iano indine miksongemo, provisionally ra·chakgiminrang, candidate-rang jerangan Sub Inspector-na, Guardsman equivalent rank-na, driver-na aro non-combatant employee, NCE-na galgiparang an·tangtangni admit card-ko ba PET-ni miksongani mai salo ong·gen, mai tariko ong·gen, ua gimikko na·simang download ka·na gita man·gen ia official website-oniko ineming seengamo. Unigimin official website-niko sandiode ia link-rangba dongtaiskaja. Iako on·gipaba dongja, unigimin iakora ia ong·bebeanma maianma angade ma·sijaengaha. Unigimin na·simang jemangan mijarango basic training-rang ra·achimo, unode na·simangko group-rang kulieming, WhatsApp group-rang kulieming, koborrangko ra·grikna gita add ka·e ba jakkalamo. Uarangoba na·simang sing·sandianiko dakbo, jedakode talbate ma·sigen. Da·o dipete jegita sandioba, ia ge·sa news mangmang channel mangmangsa nikkuenga. Una gita gipin news channel-rangode niksojaenga. Anga sandiede niengachim, na·simangba sandie nibo. Iara ong·bebeama, ma indin fake news dakesa sokbama, ukon ma·sikujaengamo. Unigimin na·simang man·a dipet seng·gen anga sandibo, maina 16 tarikde utade ong·jamo, da·alon 1 tarik ong·jok. Unigimin na·simang an·tangtangni nangchongmotgipa admit card-rangkode sandianiko dakani dong·enga, 16 tariko ong·chongmot ong·ode. Unigiminsa iade mikra katani gita angade video-kode ra·baengamo. Na·simang an·tangtangan seng·gnangkali ian dakgipa nanggipa lekkarangkode sandie donna gita nanggen. Basakobade maiabarangni a·sel technical defect ba dake server-rangni a·selba man·ja, inode nang·ni admit card-rangko download ka·na gitarang man·jawa, inode office-rangchiba sing·sandianiko ba ra·e skana gita man·gen. Uni gimin na·simang iako dagin nengrae altue ra·nabe sandianiko dakbo maina, jedakode na·simang 16 tarik ong·ode mai mai salo na·simang ga·ak man·cha gimikkon uno detail ma·sina gita man·gen. Uni giminsa iano anga mikrakatani gita, ia ong·chongmotoba ba tol·gipa ong·oba, ine angade ianode tariatenga. Da·ode na·simangna mikrakatani gita video-de tarijok, indiba sandiani, am·sandiade je na·simangni jakosamo. Neming on·atbet gital update ba koborrang dongtaiode, gipin news channel-rangba donggenchim ong·ode, da·alni salni bakoba anga gital video-ko update ka·atgenmo. Indiba an·tangtangan, an·tangtangan sandibo an·tangtangni kamanmo. Uni gimin dake nengrae ra·nabe da·siakna gita altuede ra·na gita nangja. Hata gipin gipin news channel-rango maini gimin update ka·jaengakoba ma·sikujaenga. Uni gimin ia Meghalaya Civil Defence and Home Guard-ni official website-ode on·chongmotna nangachim ine angade chanchiengamo. Indiba uanoba dongtaikuja indiba bisong mai dakeming banikon man·eming sea ukode aba uija. Iarangsan da·alni video-de, nisengba sakantiko mitela, banoba angni video tarianio agansiatani, gositi, talangatanirang donggenchim ong·ode ka·sapae kema ka·pachina, iarangko agane angni video-ko dontonga, sakantikon mitela.